Endi mınanı tez-tez alıp qalıw kerek. Birden bahasınan baslap sóyleyik. 330 million som, sál payǵazı bar, ázizler, sál payǵazı bar. Gerbish zavod, joldıń boyı, asıqpaymız, hawlıqpaymız, tez ótedi. 6 sotıxlı, tórt xanalı, usınday keń bir xoll menen baslanatuǵın usınday miymanxanası bar úy satıladı, ázizler. Asıǵamız, 330 million som, sál payǵazı bar. Bul tárepinde úsh bólmesi bar, jáne garajı boladı. Kreditke shıǵartsańız da boladı. Kreditke shıǵartıw ushın bir 100 million somlar átirapında pulıńız bolıw kerek. Kepil doxod shárt emes, ázizler. Asıǵamız, layk basıp, arzan pul menen, az aqsha menen dım jaqsı, keń bir jer jaylı bolǵısı kep júrgen doslarımızǵa jiberemiz. Qarań, tamasha tazalıq buwını bar. Bunnan artıǵı ne kerek? Mine, usınday jáne bir bólim boladı bul tárepte. Jaqsı bir ólshemdegi, jaqsı bir asxanası boladı. Úy usı jerge shekem kórgenińizshe unadı. Minekey, tórt etajdıń qası boladı. Úyińizdiń aldınan marshrutlar, avtobuslar, taksiler júrip turıptı. 90 kodı menen 575 42 44 nomerine baylanısıp, házir-aq satıp alıw máselesin kóriń. Qaltańızǵa bir-eki som pul salıp barıń, jaqsı niyet, nan sındırısıp, hesh bolmasa qolına bir 3-4 million bolsa da pulın berip, úydi bántlep turıń. Sırtqı tárepleri de ájayıp, mınanday keń jol menen júrip kelesiz, baǵı boladı. Sonday, sonday, sonday kommentariya jazıp ketiń, tarqatıń. Xosh, saw-salamat bolıńızlar.